Saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12, kaˇ naˉ ehˉ 2 maˬ taˍ leh kaˇ naˉ ehˉ 8 maˬ hk'a gaˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ lawn dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh taˇ dawˇ. G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ peꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn dawˇ nyi-oˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw maˇ ve htawˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ lehˬ, peu daꞈ ve yoˬ. Bon maˍ puiˉ, bon maˍ paˍ te tuˬ ve awˬ bon g'a ve k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e, bon maˍ paˍ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ ve awˬ bon g'a ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te ve chaw lehˬ, maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a maˇ chaweh pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ hoˉ te ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˆ. Ha k'aˉ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a te leh ha k'aˉ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ, yawˇ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ chiˇ mvuh tuˬ, awˬ yanˇ a hkawnˍ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ yaꞈ nyi hkawˇ yehˬ kaꞈ, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hkawˇ yehˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai kawˆ tuˬ cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ ve law, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law, kawˆ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ dawˇ law k'awꞈ taˇ k'ai. Hk'a dehꞈ k'ai mehˍ nawˬ kawˆ tuˬ ve mehˍ-oˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ nawˬ cheꞈ paˇ mehˍ. K'oˆ ve le, ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ nehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ haꞈ mehˆ kaꞈ awˬ hk'aw haˆ nyi haꞈ shaˉ bawˬ a laˇ k'o, g'aꞈ yuˬ bawˬ a laˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na la laˇ k'o, a k'aꞈ hk'ai tawˆ-e, a k'aꞈ hk'ai tawˆ-e nawˬ, a k'aꞈ tawˆ-e k'o, cheꞈ tuˬ chehˇ mehˆ leh k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ tawˆ-e, hk'a dehꞈ tawˆ-e k'oˆ ve chi tawˆ-e k'oˆ ve maˇ heˆ, taˇ tawˆ-e k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o taˇ k'ai k'oˆ ve kawˆ tuˬ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh g'a k'ai ve law k'o, shaˍ tiꞈ te maˇ g'a te yaꞈ tuˬ le. K'a muiˬ hkawˇ chi hk'a dehꞈ dawˇ a nyi le. G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ maˬ co ha awˬ kaˍ awˬ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ ha lehˬ, ngaˬ nyi ma maˇ sha, ngaˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a k'o, tawˍ a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law, shaˍ tiꞈ te le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le ngaˬ hui a loˍ maˇ te tuˬ ve, chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha maˇ hpehꞈ ve law hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve, caˆ meuˍ cheuˬ meuˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le, k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a nyi mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh ka naˉ uiˍ ve 12 aꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh nyi law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh chi hk'e te ve awˬ ceuˬ htaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, g'uiˬ law sha law ve liꞈ mehˆ kaꞈ, oˇ ve saˍ saˍ naˇ saˍ le Pawˇluꞈ ve g'uiˬ law sha law ve awˬ lawn hk'a tawˍ lehˇ chi kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Peuˬ leh ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 12 te leh 15 oˇ nu k'awꞈ k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi taw taw te-oˬ leh, k'awꞈ hpehꞈ la cawˇ ve, k'awꞈ tawˆ la cawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi chi hk'e yoˬ, chi hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ te g'a maˇ hpehˇ, maˇ teꞈ maˇ hpehˇ le, maˇ hpehꞈ maˇ hpehˇ. Ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve, cawˇ caˇ leh te ve, kanˉ te kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a ga kaꞈ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, caˬ ti ve kaꞈ maˇ k'oˆ, caˬ nu hk'a dehꞈ tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu shiˉ hk'a dehꞈ meh la leh hk'a dehꞈ g'a g'euꞈ caˇ htaˇ hk'a geh te g'a tuˬ awˬ pon chaw, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, caˬ nu chi shiˉ k'awꞈ te meh laˇ k'o g'a g'euꞈ ve k'o, oˇ ve hkeuꞈ a ve hk'aˇ suh tawˆ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu meh la ve hk'e le, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ shiˍ awˬ nu chi ve teˇ hpaˍ g'a shaˉ cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve tawˆ la cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1, 2 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi taw taw cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve te hk'aˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to tiˉ pehˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to chi teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˉ taˇ piˇ ve k'o, daꞈ kehˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, hk'e leh ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Chi pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ te k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ te k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o awˬ moˍ shawˍ ve, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o beuꞈ ve, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o deˇ daꞈ ve, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o maˇ k'ai ve, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, chi miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e te chehˇ ve. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh tawˇ maˇ yaw daꞈ ceh kaꞈ meh dawˆ pehˍ daꞈ ve le. Ngaˬ hui hteˇ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ hk'e law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ hoˉ te ve miˬ awˬ laiˉ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw leh k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve teˇ pawˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ k'awꞈ te pa k'o mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve pa taw yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ ve, awˬ leh meuˇ k'awꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve le. Chi miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ naˆ ka leh maˇ bawˆ daꞈ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ bawˆ daꞈ. Oˇ Russia leh Ukraine hk'e le ngaˬ hui maˇ bawˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ mawˬ e te leh bawˆ daꞈ chehˇ ve naˆ cawˬ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le le. Nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh cawˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ keunˍ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw piˇ laˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ chi ve te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te k'o, Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e ngaˬ hui taˇ te k'oˆ ve, chaw ca te maˇ g'a k'oˆ ve, chaw mawˇ k'oˆ chehˇ ve cawˬ le. Awˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw caˬ hk'a hkaˆ hkuꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve baˬ kawˇ chehˇ ve lawˬ g'aˇ k'oˆ hk'e le, tcuhˉ mvuh hk'e le caˬ hk'a tiˉ hkuꞈ ve k'oˆ ve hk'e le, Awˬ caˇ ve k'oˆ law k'o, caˬ hk'a hkuˬ maˇ hpehꞈ. Aˬ miˍ hk'oˆ hk'a dehꞈ te leh, chi cuˇ lehˬ hui te g'uiˬ awˬ beuˬ hk'e hk'aw hk'a keu leh hk'a te leh nuˉ ehˍ hpehꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ caˇ ve. Shaˍ caˇ ve k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nyiˇ hk'e te shawˆ caˇ maˇ hpehꞈ le. Chi teˇ hkui k'o nyiˇ shawˆ caˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve naˍ paw pawˇ ve a naˍ k'oˆ ve le, vaꞈ caˇ k'o hk'e ve suh ve, vaꞈ shaˍ caˇ k'o tcuhˇ ceh caˇ k'o suh k'oˆ hk'e le teˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ ceh ve hk'e k'o, vaꞈ shaˍ caˇ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e te le. Chiˆ caˇ piˍ caˇ hu caˇ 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 ve le, hk'a dehꞈ meh laˇ hteh caˇ ve k'o. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a caˇ keu chehˇ ve chi maˇ oˬ ve hawꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e mehˆ law k'o, mvuhˇ naw e mehˆ law k'o le, maˇ oˬ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, te meh a shiˍ hteh caˇ ve k'o, te meh a laˇ htaˇ gaˬ ngaˬ ca nyi nyi aˬ miˍ ceh leh mvuhˇ hk'awˇ dawˇ e te pa taw awˬ pon htoˇ beuˬ hpfuhˇ a laˇ ve le, chehˇ maˇ hpehꞈ oˇ awˬ hk'aw cawˬ a ve chaw. Awˬ leh meuˇ k'o maˇ meh kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a meh ve. Beuˬ hk'e hk'aw chi awˬ moꞈ caˇ ve a pa taw taˇ beuꞈ k'oˆ ve chi ca beuꞈ maˇ g'a k'oˆ te laˇ k'o teˇ hkui teˇ chi sehˉ dawˇ sheˍ ve le. Nawˬ maˇ suh kaꞈ ngaˬ suh ve yoˬ mehˍ k'oˆ hk'e le, tawˍ kawꞈ k'oˆ hk'e le le, yaꞈ nyi leh nawˬ ngaˬ vaˇ k'o nawˬ maˇ suh ngaˬ suh ve yoˬ mehˍ k'oˆ hk'e le. Nyi ma awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ chi hk'e te dawˇ ngeh la ve. Beuꞈ ve chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ beuꞈ puiˉ ve mehˆ beuꞈ puiˉ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te puiˉ mehˆ te puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ngaˬ hui htaꞈ taˇ te k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve a, ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui nyi ma zuhˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui beuꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha meh ngaˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ te k'ai tuˬ ve, ngaˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve le a. G'uiˬsha ve awˬ bon meh ngaˬ yawˇ hkawˇ maˇ na htaˇ ngaˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ mawˬ le a. G'uiˬsha ve awˬ bon meh ngaˬ meh shu ma maˇ peꞈ laˇ mawˬ le a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ ve le, teˇ ceuˬ le le hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Shu teˇ hk'aˇ awˬ k'o mvuhˇ nyi g'uˇ chi hui loꞈ e ve, nawˬ teˇ yehˬ k'o mvuhˇ nyi g'uˇ chi hiˉ mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ G'uiˬsha hk'e maˇ te laˇ. Shu teˇ yehˬ k'o mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ tuˬ ve poˬ htoˇ g'awˬ maˇ peuˬ peuˬ naˍ hk'awˇ peˇ peˇ nawˬ maˇ teˇ yehˬ k'o shaˉ g'awˬ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a la yoˬ. Choˬ paˇ hpfuhˇ meh paˇ hpfuhˇ meh le k'ehˬ peuˬ cawˇ neh cawˇ neh mvuhˇ haw shaˉ g'aꞈ g'awˬ toˇ te chehˇ mawˬ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'a shuˍ piˇ laˇ ve. Shu kaꞈ laꞈ sheh hkui sheh hk'a shuˍ nawˬ k'o cawˬ ve hk'e le, nawˬ maˇ g'a laꞈ sheh hkui sheh hk'a shuˍ cawˬ ve shu hk'e le, mawꞈ k'aw cawˬ k'o mawꞈ k'aw hk'a shuˍ cawˬ ve le, ciˬ cawˬ k'o ciˬ hk'a shuˍ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh k'awꞈ hk'ehꞈ laˇ k'o k'awꞈ te keu leh hk'a shuˍ te teh ve le. Hk'a shuˍ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ, hk'a shuˍ piˇ laˇ ve k'o teˇ g'aˇ le le a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw piˇ laˇ ve, ngaˬ meh G'uiˬsha keunˍ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ meh G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ g'a keunˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ meh chi taw taw piˇ laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ dawˇ cuˇ e leh, yaꞈ nyi yawˇ maˇ ha lehˬ leh, yaꞈ nyi yawˇ nyi ma maˇ sha leh ngaˬ hui maˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ meh, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi taw taw g'a ve chi htaꞈ hpehˇ tehꞈ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ meh cawˇ leh a. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ chi ma ma piˇ a laˇ ve meh, ngaˬ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tehꞈ chi hk'e te dawˇ nyi k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te dawˇ nyi leh ngaˬ hui maˇ ve dawˇ hk'aˇ pa laˇ k'o, a, chi hk'e maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve awˬ bon chi taw taw daꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui maˇ chi hk'e te k'o maˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le k'awꞈ te hk'awꞈ ve ngaˬ hui maˇ maˇ te g'a maˇ te ve chi awˬ hk'e leh chaw kaˬ lo laˬ ve k'oˆ ceh Pawˇluꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ pa naˍ mvuhˇ naˍ taweh dawˇ hk'aˇ ca pa maˇ g'a ve, shaˍ leuˉ leh a shaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ le, dawˇ hk'aˇ chi ca pa maˇ g'a ve, g'a heh awˬ lawn k'o, g'a hpehꞈ awˬ leh coˇ g'a dawˇ keu awˬ lawn k'o le, pa maˇ g'a. Chi pa taw pa g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ pa g'a ve k'o, chi pa taw Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ te ve hk'e le maˇ g'a maˇ te g'a tuˬ bon chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ. Pawˇluꞈ yawˇ lawˬ hkawˇ la chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi taw taw ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le taˇ te tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ la chehˇ ve le. Nyi ma pa dawˇ hk'aˇ pa, dawˇ hk'aˇ pa nyi ma pa leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui te a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, yaw a dawˇ chehˇ ve, mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve tawˇ hkawˇ, shu g'a k'ai k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ heˆ le. Te a dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che leh te a dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te a law k'o, shu hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Te a leh shu daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve k'o ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ te a leh k'oˆ a yaw a leh, shu aꞈ heuˆ e leh shu nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ hk'aˬ ma te tawˆ g'a kaꞈ nawˬ aꞈ shu cheuˬ a maˇ k'oˆ le. Chaw luˬ paˍ, chaw luˬ kuiˇ chaw haiˬ tehꞈ shu chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ laˇ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ hk'aw g'uˇ suhˉ dawˇ nyi sheˍ leh, ngaˬ huiˉ ma te kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le taˇ te k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ pa taw caˉ leh, Ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve hk'aw, g'a taˍ ve hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ k'oˆ ve, awˬ leuˉ taˇ dawˇ k'ai k'oˆ ve, awˬ leuˉ taˇ dawˇ k'ai k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ma chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, chi awˬ hk'e le ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ te puiˉ ve k'oˆ ma, ngaˬ maˇ te laˇ k'o maˇ ca te g'a k'oˆ leh, a shu awˬ to g'awˬ taˍ uiˍ g'awˬ taˍ mvuhˇ chehˇ leh shu htaꞈ g'awˬ taˍ pehˆ ve le. Shu htaꞈ g'awˬ taˍ pehˆ ve, shu hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ cawˇ ve ngaˬ te ve maˇ heˆ k'o, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ cawˇ ve ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o hk'e k'ai ve. Chi hk'e taˇ te k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ k'oˆ ve, awˬ leuˉ taˇ dawˇ poˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha awˬ bon teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon g'a ve hk'e le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ piˇ laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ k'oˆ kaꞈ hk'a shuˍ piˇ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh shu hk'oˆ hk'e leh shu hk'oˆ chehˇ ve pa taw, shu hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hkawˇ na, shu hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve hk'e te k'oˆ leh, hk'e te ve dawˇ ve, ngaˬ hui ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ chi hk'e taˇ dawˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve leh, chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ ve, chi a yeˇ k'awꞈ uiˍ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ, awˬ leuˉ taˇ dawˇ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ma chaw shu kehˉ cheuˬ ve te dawˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh k'ai sheˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, chaw chawˇ chaw paˆ awˬ hk'aw chaw ca te daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ shiˍ leh yawˇ laˆ leh yawˇ ngaˬ hui kehˉ shiˍ dawˇ leh, ngaˬ hui ma maˇ heˆ maˇ ngawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha maˇ heˆ leh le, te laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ k'oˆ mawꞈ k'o maˇ k'oˆ tawˆ laˇ ve ceh, maˇ hpiˆ daꞈ e, yaꞈ daꞈ e tuˬ ve maˇ hpehꞈ gaˇ leh yeunˇ laˇ ve ceh mehˆ law k'o, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha te ve maˇ heˆ, chaw yaˇ te ve pa taw leh, maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ taˇ heꞈ kaꞈ nyi g'a leh maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw jawˬ a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e maˇ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ chi maˇ ca nga e law k'o nyi k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve le. Ngaˬ g'a te laˇ k'o, chi hk'e k'ai ve kaꞈ shu maˇ ca jawˬ sheˍ k'oˆ ma k'oˆ leh chi hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'a shuˍ ve pa taw, nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ chi chaw yaˇ maˇ shiˍ taˇ dawˇ, chaw yaˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ peuˬ taˇ dawˇ shiˍ g'a ve, yaꞈ nyi maˇ shiˍ kaꞈ shawˆ k'o shiˍ la ve, shawˆ maˇ shiˍ kaꞈ hpaꞈ nyi k'o shiˍ la ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve ceuˬ ceuˬ le. Chi pa taw leh chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'e maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ cheuˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. Leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui taˍ mvuh mehˆ k'awꞈ taˍ i jaˇ ve, k'awꞈ taˍ pehˆ jaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve leh le, chi hk'e kaꞈ oˇ hk'e kaꞈ maˇ te puiˉ ve pa taw, maˇ cheuˬ ve pa taw, shu paˇ tawˇ yaˇ cawˬ kaꞈ shu kaꞈ maˇ na, shawˍ baˬ laˇ ve chi pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ maˇ te gaˇ le, k'ai kaꞈ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te taˍ pehˆ, chi hk'e kaꞈ taˇ te k'oˆ chehˇ ve. Chi kaˬ lo Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve, keunˍ daꞈ ve hk'aw dawˇ k'oˆ ve, taˍ nehˬ jaˇ ve a shu awˬ to htaꞈ dawˇ pehˆ taˍ pehˆ jaˇ ve taˇ te, taˍ uiˍ taˍ mvuh jaˇ ve taˇ te le. A shu awˬ to chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ leh G'uiˬsha hk'e le mehˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve hk'e le taˇ te k'oˆ gaˇ ve, dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh dawˇ tehꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'o, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le a yiˇ uiˍ ve yoˬ le. Hkui ma cehˇ mehˆ kaꞈ hkui naw cehˇ le. Hkui ma cehˇ mehˆ kaꞈ hkui naw cehˇ mehˆ k'o kaꞈ laꞈ naw cehˇ, laꞈ naw cehˇ k'oˆ ve le. Chi hiˉ ve teˇ maˬ, chi awˬ chi hiˉ leh a yiˇ maˇ uiˍ leh tawˆ baˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hkui ma, hkui naw cehˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ jaˇ awˬ ca cawˬ ve pa taw, maˇ loˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ piˇ k'o tawˆ baˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'o, a yiˇ uiˍ ve le. Ngaˬ hui ma awˬ to awˬ hk'aw chi htaꞈ pa taw leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ maˬ teˇ ceuˬ le le a yiˇ uiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e laꞈ shawnˍ hk'aˬ hk'e g'a k'o chi hk'e te tuˬ ve Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te leh, ngaˬ hui kanˉ g'awˬ te leh, kanˉ huiˍ kanˉ te leh huiˍ jaˇ leh g'a jehˇ ve, oˇ 11 naˍ riˍ le. Yaꞈ nyi hk'e le yoˬ naˉ, 12 naˍ riˍ gaˬ la yoˬ law vaˬ. A lo yaꞈ shawˉ caˇ keu ve kaꞈ g'oˇ peˬ hk'aw kaꞈ yaw laˇ-oˬ, i laˇ-oˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ meh caˇ tuˬ te laˇ ve shaˍ piˍ laˇ ve awˬ shaˉ meuˆ huiˍ laˇ ve chi, shaˍ piˍ ve awˬ shaˉ oˇ ve meuˆ laˬ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ geh meuˆ laˬ laˇ ve chi, hk'aw laˬ ve le. Maˍ paw hk'aw loꞈ e ve laˇ. Shaˍ piˍ laˇ ve awˬ shaˉ oˇ nawˬ meuꞈ htaˇ shaˍ piˍ laˇ ve awˬ shaˉ oˇ meuˆ laˬ naˍ paw hk'aw loꞈ e ve laˇ. Mehˆ shiˍ hk'aw loꞈ e ve leh, naˍ hk'awˇ hk'aw loꞈ la ve le. Naˍ hk'awˇ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, hawˉ hawˉ huiˍ k'ai ve le teˇ pawˆ leh, a lo, awˬ meuꞈ te k'o piˍ laˇ ve k'o hawˉ daꞈ ve k'o leh, hto, Nawˬ naˬ hk'aˇ awˬ shaˉ keu laˇ ve a pa taw leh, hawˉ heuˬ oˇ ve te laˇ ve pa taw hk'awꞈ e k'ai ve le. Huˉ nawˬ nehˆ hk'aw gaˬ la ve le, yuˬ leh mawꞈ k'aw aꞈ keu a gaˇ-oˬ k'o, huˉ nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ la laˇ ve pa taw yuˬ leh mawꞈ k'aw aꞈ keu a gaˇ-oˬ pa taw, huˉ nawˬ nehˆ leh mawꞈ k'aw ceh shiˍ daꞈ leh naˬ hk'awˇ ceh shiˍ daꞈ leh k'ai hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ k'ai g'a le. Oˇ hk'e te laˇ ve pa taw, huˉ nawˬ nehˆ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ ve le. Awˬ to nawˬ nawˬ naˇ naˇ te leh hkui sheh chi awˬ hk'e leh, hkui piˍ teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ juˇ leh, oˇ hawˉ heuˬ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai ve. Hawˉ jaˇ, meuꞈ jaˇ k'oˆ ve lo teˇ hk'aˇ k'ai ve hkui sheh chi a. Oˇ kaꞈ gaˬ laˇ leh hkui sheh leh, oˉ k'oˍ dawˇ nyi leh, naˬ oˇ ve naˬ hk'awˇ te leh mawꞈ k'aw ceh te leh oˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ hk'e leh, caˇ yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh maˇ yoˬ yoˬ te leh hpuiˇ hk'e le hk'e te caˇ ve laˇ. Maˇ heˆ. Oˇ kaꞈ gaˬ laˇ k'o laꞈ sheh k'awꞈ loˍ ve le. Mehˆ shiˍ k'awꞈ loˍ ve, nyi k'ai ve yaꞈ k'aw hpuiˇ a le hk'e te hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve le. Nyi ve oˇ nyi mawˬ a laˇ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ ve, oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ laˇ k'o, mawꞈ k'aw ngaˇ te piˇ k'o shaˍ oˇ yawˇ hk'aw pawˆ laˇ leh mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ la ve laˇ. Maˇ heˆ. Laꞈ sheh g'a yuˬ ve le. Laꞈ sheh yuˬ k'o mawꞈ k'aw hk'aw keu a ve, naˬ hk'awˇ hk'aw keu maˇ hpehꞈ, mehˆ hk'aw keu maˇ hpehꞈ, naˍ paw hk'aw keu maˇ hpehꞈ, shaˍ piˍ ve ve chi le. Mawꞈ k'aw aꞈ g'a keu piˇ ve k'o, mawꞈ k'aw aꞈ keu a laˇ k'o mawꞈ k'aw ceh cawˬ hk'e taˇ keu la k'oˆ leh meꞈ a maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ ciˍ cawˬ a ve pa taw leh oˇ keu a k'o a ve hk'a behˇ a laˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ behˇ a k'o a tehꞈ chi cawˬ pawˆ paˇ beˆ hpfuhˇ a leh hk'a dehꞈ k'awꞈ behˇ a k'o hk'e leh, oˇ ve hk'aw hk'aw puiˉ hehˆ dawˬ keu piˇ k'o mawˇ, oˇ ve g'uˇ peˬ hk'aw loꞈ e ve, teˇ tehˉ peuˬ teˇ tehˉ peuˬ teˇ tehˉ le, teˇ taw peuˬ teˇ taw loꞈ e leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ to hk'e g'a te caˇ laˇ htaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ la leh, oˇ yaꞈ sheh kanˉ te ve mehˍ ve, shaˍ piˍ ve hk'a dehꞈ g'a caˇ keu la awˬ g'aˇ cawˬ la-oˬ ne k'oˆ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve k'oˆ ve, laꞈ sheh law k'o laꞈ sheh yawˇ ve kanˉ g'a te ve, keu sheh k'o keu sheh yawˇ ve kanˉ g'a te ve, naˍ hk'awˇ k'o naˍ hk'awˇ yawˇ ve kanˉ g'a te ve, mawꞈ k'aw k'o mawꞈ k'aw yawˇ ve kanˉ g'a te ve, naˍ paw k'o naˍ paw yawˇ ve kanˉ g'a te ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, naˍ paw ceh kaˇ leh k'ai maˇ gaˬ, keu sheh g'a cuˇ ve, mehˆ shiˍ ceh mawˬ leh k'ai maˇ g'a, keu sheh g'a cuˇ ve, mawꞈ k'aw ceh meuꞈ leh k'ai maˇ g'a, keu sheh laꞈ sheh awˬ to hk'a peu-eˬ k'ai leh ca yuˬ keu mehˆ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. A loˬ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ma a loˬ, chi hk'e maˇ hpehꞈ hk'e maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te-oˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ te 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 mui a leh k'oˆ chehˇ ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ sheˍ le. Tehꞈ taˍ shaˍ, moe dawˆ ve htaꞈ ceh k'oˆ gaˇ shaˍ. Cawˇ ve hti teˇ maˬ cawˬ leh moe dawˆ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo ve hti cawˬ leh, teˇ chaw teˇ ca taˆ la leh moe dawˆ laˇ k'o, kaꞈ maˬ kaꞈ teˇ g'aˇ taˆ la leh moe dawˆ laˇ k'o, nawˬ awˬ hawˉ mui a hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Moe dawˆ law ne k'oˆ leh hk'e ceh te mui tuˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ g'a ngawˬ k'ai, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ paˇ chehˇ, ngaˬ chi teˇ g'aˇ g'a ngawˬ k'ai, teˇ g'aˇ paˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui hpoˆ mui a ve chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Poˬ htoˇ k'oˆ tuˬ k'o, hteˇ a ve, hteˇ a ve le. Maˇ te maˇ hteˇ ve, a lo viˍ cai hteˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ g'aˇ ve nyi a lo leh meuˇ shu keu laˇ ve k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'ai, a lo laꞈ tcuhˉ k'o keu, laꞈ tcuhˉ k'o keu k'oˆ ve mui a paˍ le. Dawˆ paˍ kehˉ k'ai ve mui a paˍ oˇ ve chi, nyi paˍ oˇ ve chi, poˬ htoˇ g'a k'oˆ gaˇ ve k'o, yawˇ maˇ g'a dawˆ leh le, mvuhˇ hpeꞈ maˇ g'a dawˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e le, mawꞈ k'aw kanˉ te tawˆ la laˇ ve le. Mvuhˇ mui a leh teꞈ chiˉ maˇ te te naˇ naˇ maˇ te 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 leh, oˇ ve a lo yaꞈ shehˆ g'a hkui tcuhˉ k'o keu a k'oˆ maˇ na leh nyi shu g'aˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh viˇ a k'ai laˇ nawˬ a nawˆ e leh k'oˆ leh hk'e k'ai mawˇ. K'oˆ paˍ taˆ la leh dawˆ ca nyi, chaw mvuhˇ miˬ teˇ k'oˆ taˆ la leh dawˆ ca nyi, shu hk'e le teˇ naˍ teˇ ve teˇ nyiˇ naˍ hti kaꞈ chehˇ g'a taˇ k'o, nyiˇ hk'e shu laꞈ tsuhˇ pui hkui a laˇ kaꞈ mawꞈ k'aw peh jaˇ ve oˇ hkui hk'aiˉ awˬ paˇ pfuhˍ e ve k'o nawˆ e ve k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh cuˇ dawˆ chehˇ ve ceuˇ chi g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te piˇ g'a le k'oˆ ve, mui a leh k'oˆ keu g'awˬ k'oˆ nehˆ g'awˬ k'oˆ cehˬ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ te kaꞈ te maˇ g'a, shu te chehˇ ve kaꞈ te maˇ la leh g'awˬ te k'oˆ pehˍ g'awˬ te k'oˆ nehˆ leh yawˇ k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te te mui a ve, yawˇ a te tcuh k'o teˇ piˍ kaꞈ k'ai maˇ g'a g'a ve hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Mui a leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ jaˇ ve k'o, g'awˬ k'oˆ nehˆ g'awˬ k'oˆ pehˍ k'o leh meuˇ kanˉ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la maˇ g'a. Kanˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la maˇ g'a law hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Ngeh, hk'aˬ hk'e yaꞈ law le. Maˇ hk'aˇ hk'aˇ ca te puiˉ a dawˇ la te g'a dawˇ la k'o, awˬ to awˬ hk'aw yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le yehˬ, naˍ hk'awˇ hawˉ heuˬ ve te laˇ leh, g'uˇ peˬ hk'aw caˇ gaˇ laˇ kaꞈ hkui sheh maˇ k'ai laˇ k'o nawˬ ca caˇ maˇ g'a law. Mehˆ shiˍ maˇ nyi laˇ k'o nawˬ cuˇ juˇ k'ai maˇ g'a law k'o le. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le caˉ daꞈ k'o daꞈ peuˬ a ve hk'e le, k'oˆ leh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, hk'aiˉ leh maˇ cawˇ tuˬ nyi ma maˇ sha tuˬ k'oˆ keu ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve cawˇ ve aꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'o daꞈ la tuˬ le. Ngaˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve piˇ laˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha laꞈ sheh te tcuh laˇ k'o ngaˬ laꞈ sheh g'a te tuˬ ve, ngaˬ hkui sheh te tcuh laˇ k'o hkui sheh g'a te tuˬ ve, ngaˬ naˍ paw te tcuh laˇ k'o naˍ paw g'a te tuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ nyi leh G'uiˬsha chi hk'e piˇ laˇ ve law tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tu la leh cawˇ caˇ te laˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to shu hiˉ yuˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Leh ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aw ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha dawˇ law leh te tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh meuˇ a leh shu luˬ tuˬ ve, maˇ hpehꞈ tuˬ ve ceh k'oˆ keu ve awˬ ceuˬ ceh te chehˇ-aw laˇ. Mawˬ e dawˆ paˍ hk'e le le. Bawˇ shiˍ hteˇ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ le. Bawˇ shiˍ hteˇ paˍ chaw, bawˇ shiˍ hteˇ ve a nyi a paˍ chaw po htawˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve, maˍ paˍ hk'e le gaˬ ve le hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ k'ai ceh nyi shehˆ cawˬ kaꞈ g'uiˇ maˇ gaˬ leh cawˬ shaˍ naˉ ve teˇ cawˬ g'aˇ k'o a tehꞈ teˇ htu htu tehꞈ ve shaˉ hpu shaˉ neˆ hpehꞈ maˇ g'a ve k'o, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, meuˇ a leh teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e yehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ la leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh ho te law k'o, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le. Choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ law k'o, ha lehˬ ha k'a oˇ ve teˇ ceuˬ laꞈ shawˍ yehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui te ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ a leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ taˇ hpoˆ te peuˬ le. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ taˇ hpoˆ te, mawꞈ k'aw ceh tiˉ taˇ hpoˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, luˬ baˬ e ve jehˇ baˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ma te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a loˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ taˆ la leh, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh teˇ geh ho te law k'o leh, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kehˉ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ haꞈ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw daꞈ kehˬ ve ha hpu kanˉ te laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'aˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hk'e le, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yuˬ tawˆ la leh yehˇ puiˉ te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law leh nawˬ ga laˇ tcuh, nawˬ te laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh hk'a tawˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, nyi haꞈ shaˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ la kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh lo g'a taˍ ve awˬ bon tiˉ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ hkui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.